দাবি ছাড়তে হবে, নাইলে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী পদত্যাগ করতে হবে। সুকান্ত দাস খুন হচ্ছেন কেন, এর জবাব রাজ্য সরকার জবাব চায়। জবাব চাই, জবাব চাই। রাজ্য সরকার কাছে জবাব চায়। জবাব চাই, জবাব হবে, দিতে হবে। এর জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। মার্কেটিং জমাতিয়া এবং কিরণ কুমার জমাতিয়াকে পরিকল্পিতভাবে গুলি করে সুকান্ত দাসকে অতি সত্বর ফাঁসির ঘোষণা দিতে হবে। সুকান্ত দাসকে অতি সত্বর ফাঁসির ঘোষণা দিতে হবে। নাইলে আন্দোলন, নাইলে আন্দোলন, নাইলে আন্দোলন, নাইলে ত্রিপুরা রাজ্যে। Biplab Deb nini chair yakar de. Tripura Sarkar nini chair yakar de. Hai khe choba chole nai. Hai khe choba chole nai. Hai khe choba chole kha. Hai khe choba chole kha. Tripura Sarkar ni bukhuk tani romjak Biplab Deb nwng jobab ma rwnai. Tripura Sarkar tani bai butharjak Biplab Sarkar nwng jobab ma rwnai. Majra rijak ya khe norokni bwskangni choba tamo wngnai? He, chwng saka obviously o gotona na twi, sudu o gotona ya. Bigoto Bamfront hoite arambho khaibo, ei je dambhik sorkar, agini je Bamfront porichalito khai thangkha, borokni amolo bo onek khun sontras wngkha sara chini Tripura rajyo, bishes khai chini Tiprasa rokni sakago basao romphre somphre thaka arambho khai chatok pitok khaijakha. Adino Bamfront sorkar bo kunu step lajakya, onek toitho tongo Bamfront amolo bo je khun sontras wngmani, sei todrup tabuk double engine, double engine phai taibo double khun sontras wngkha. Agami dino jodi obo step lajak hwnkhe chini choba, chini andolon chwng achugwi tongnai, chini somosto jubok tongo, chini je sikla bodol hoite arambho khai satro, nini krishok, nini bekar jotto chwng choba akhornani baddo wngnai, obono chini oroni mukhyamantri thani chini dabi tongnai. Kisa swkang je samani Bamfront somoyo bo chini Tiprasa rok justice maya, tabuk bo justice maya. O justice maya wngwi tongmani sabono majra bernai nwng? Je sorkar, je kuno rajyogo, gonotontrogo jottoni odhikar tongo. Gonotontro desh, Bharat borsho wngkha kaisa dhormo nirapekho gonotontro desh. O gonotontro desho je haphango je sorkar asok, je kuno party pho wngthung, BJP pho wngthung, Congress pho wngthung, CPM pho wngthung, je party, je ruling party achogwi tong, bini oporo no responsible tongo, bini oporo no jonogonno surukha rwnani bono khomota tojago borok vote rwgwi. Kajei ei je ruling government, bishesh kore je ei sorkarni je okra, je mukhyamantri, bini oporo no besi daitto je abono nainani ebong borokno surukha rwnani bagwi.